Kipa me. Amahon akitepnau le apanlah ding asei ho chu, tuchan jong hin akihe jingin akigeldoh jing thouvin ne. Ahivanga chu panlah khatcha um nailou. Ipi bola chu lah theilou ham kati a le, hiche akibol chu, akibol jouva chu, keiho KOFIDA sunga executive ho chu election phat term hung kichai ta. Hiche term a dinga chu kisuhtohna le ijakai chu hung kibol le, hiche term hung kichaina hita a chu KOFIDA meet hung chepi ding. Hiche KOFIDA meet hung kibol jou jou le election hi ding. Election jou le mi thah ho chun hiche chu alhaipi ding, hiche tohgon ma ahin. Ahile hiche chu hota chu hung kibol le election akinei jou ni ahi. Hiche gal hi um pai in ahile. Hia chu MLA, minister, eimi MLA ho jouse jong bonchakeiva hichu ni toh khau le, amaho ti talouva officer lentah tah a inei ho jeng jong chatmo hela hung um a le, tuni chana hiche chu nohphah a pa chun idel phat nalai um. Kikhen nailou, kisei khen nailou, kikhenna thulhuhna ima aumlou lai ahi. KOFIDA langa lamkai lang ho jong chu amaho koma hiche thu hi ichan gei tam ti jong kakisei talou, kakisei thei talou. Amahon jong hitin bol ti ho jong chu akisei lou nana chu amahon jong ima eipe, eiseipeh talou. Hiti dinmun chu um in. Pathen in phaisa a, inam sung uva hin thil khat ahung lhun a, thil khat hiding dol khat, itup idoi u, ingaichat u, eiho a dinga thil phachom khat Pathen in eihin gonpeh uva le, tua hiva kitem ho ti talouva, asang cheh, aphajo cheh, amaho chung vuma hijongle, ahilou le amaho mama hijongle, hiche film lampanga vang hi machanna le them panmun dettah khat vang chu hung um inte ti vang chu kinepna lentah kinei ahi tu dinmun hin. Ahile tua ni kadoh pa vang chu, amaho koma chu agamhui nun dungjui le toh, agamhui nun dungjui a hi ima gasei thei le ganungvil thei ding dinmun ahilou a chu. Hiche jong chu.